ñe'ẽtéva. Ñe'ẽtéva niko ha'ehína upe ñe'ẽ oñandukáva tembiapo ha mba'apo. Verbo es la palabra que indica acción, trabajo. Ñe'ẽtéva ñemohenda, clasificación del verbo. Jaguereko poteĩ, peteĩhápe iñe'ẽpuandu rupi, por su fonética, mokõihápe hetepy rupi, por su estructura, mbohapyhápe hekorasapy rupi, por su acción, irundyhápe imosusũ rupi, por su conjugación, pohápe ijysaja rupi, por su forma, poteĩhápe hekoambue rupi, por su variabilidad. Jahechaháicha oguereko poteĩ ñemohenda tenondegua, seis clasificaciones principales. Peteĩteĩva umíva oñemohenda jey. Cada una de esas clasificaciones se subclasifica. Upéicha rupi ipuku ko mbo'epyrã ha ñamboja'óta ñane ta'angamýi mokõi hendápe. Tenondeguápe jahecháta mba'éichapa oñemohenda jey ñe'ẽtéva iñe'ẽpuandu rupi, por su fonética, hetepy rupi, por su estructura, ha hekorasapy rupi, por su acción. Mokõiha ta'angamýipe jahecháta mba'éichapa oñemohenda jey ñe'ẽtéva imosusũ rupi, por su conjugación, ijysaja rupi, por su forma, ha hekoambue rupi, por su variabilidad. Jahechamína. Peteĩha, iñe'ẽpuandu rupi, por su fonética, oñemohenda jey kóicha. 1.1. Ñe'ẽtéva jurugua, verbo oral. Oipuru tai juruguánte, utiliza solamente letras oral. Techapyrãme jaguereko guata, johéi, gueru. 1.2. Ñe'ẽtéva tĩgua, verbo nasal, oipuru tai tĩgua upe ñe'ẽ ryepýpe. En la estructura del verbo contiene letra o letras nasales. Jahechaháicha muña, ñani, oipuru taikuéra hyapúva ñane tĩ rupi. Mokõiha, hetepy rupi, por su estructura. Oñemohenda jey kóicha, 2.1 Ñe'ẽtéva teĩ, verbo simple. Ha'e umi ñe'ẽtéva iñe'ẽ rapo peteĩva, ja'eporãsérõ oikóva peteĩ ñe'ẽgui. El verbo está conformado por una sola raíz. Jaguereko techapyrãme, guata, guapy, sẽ, kañy, ñani. Maymaitéva ko'ã ñe'ẽtéva peteĩ ñe'ẽ rapónte oguereko. 2.2 Ñe'ẽtéva eta, verbo compuesto. Ha'e umi ñe'ẽtéva oguerekóva mokõi térã hetave ñe'ẽ rapo. Son aquellos verbos que contienen más de una raíz en su estructura. Jajesarekomína ko techapyrãme, pokyty ha'e ñane ñe'ẽtéva. Péva ko ñe'ẽ ko ñe'ẽtéva ou mokõi ñe'ẽ rapógui, po ha'e peteĩha, kyty ha'e mokõiha. Upéicha rupi ha'e ñe'ẽtéva heta, verbo compuesto. Mbohapyhápe, hekorasapy rupi, por su acción oñemohenda jey kóicha. 3.1 Ñe'ẽtéva mbohasapyréva, verbo transitivo. Ha'e umi ñe'ẽtéva hesakã'ỹva ijehegui ha oikotevẽva ambue ñe'ẽre, oĩva moĩmbaha mbohasapyrévarõ hesakã hag̃ua. Techapyrã jaguereko ñe'ẽtéva jogua ha ijykére peteĩ ñe'ẽ joaju. Ha'e ojogua yvoty. Ja'éramo ha'e ojogua nahesakãmbái. Jajapova'erã porandu mba'épa ojogua. Yvoty. Yvoty ha'éma hína moĩmbaha mbohasapyréva, complemento directo. Upépe ave hesakãmba pe ñamba'emombe'uséva. Upéicha rupi ñe'ẽtéva mbohasapyréva verbo transitivo ha'e umi oikotevẽva moĩmbaha mbohasapyrévare hesakã hag̃ua. La acción del verbo transitivo recae en complemento directo. 3.2. Ñe'ẽtéva mbohasapyre'ỹva verbo intransitivo ha'e umi ñe'ẽtéva ijehegui hesakãva, Techapyrãme jaguereko guata ha ijykére ñe'ẽ joaju chive oguata. Jahechaháicha kóva ko ñe'ẽtévape ja'évo chive oguata hesakãma ñamba'emombe'uséva. Nañaikotevẽi moĩmbaha rehe ikatu hag̃uáicha hesakã porã upe marandu. Kóva ha'e ñe'ẽtéva mbohasapyre'ỹva, verbo intransitivo. Ko'a peve ñande ta'angamýi tenondegua, ñambojoapýta ambuéva ñemohendakuéra ta'angamýi mokõiháme. Aguyje.